Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, selamat pagi. Kita jumpa lagi dengan channel YouTube yang sangat keren dan beken, yaitu Pati Umbara Channel. Oke, kali ini kita akan membahas tentang bagaimana cara membetulkan atau memperbaiki pas konektor yang rusak, yang seperti ini. Di sini contohnya, saya banyak sekali pas konektor yang rusak, yang dalamnya mungkin ada kaca fiber optik yang tertinggal di dalam, dan kita akan coba memperbaikinya. Alat yang dibutuhkan adalah simple banget ya, cuman obeng kecil sama mungkin ini diperlukan ya, senter untuk mengetesnya. Oke, untuk mempersingkat waktu, kita mulai saja. Pertama, kita harus membuka dulu ini bagian belakang pas konektornya ya. Terus kita buka ininya. Kita akan mencopot ini bagian yang ini nih. Ini keluar, ditarik keluar biar nanti gampang membuang kotoran di dalamnya, dan mungkin ada kaca fiber optik yang tertinggal. Kita hanya memerlukan obeng ini. Kita caranya dengan masukkan ke sini nih, ke lubang ini nih, obeng ditekan sedikit ya sampai bunyi tek gitu guys. Nah, kalau udah bunyi berarti sudah bisa dicopot. Ini guys, ini nih yang harus kita bersihkan. Ini taruh. Terus step selanjutnya kita buka ini. Nah, di sini nih ada bagian yang harus dibuka. Ini tutupnya, tutup ini. Nah, sudah dibuka, kita bersihkan dengan cara pakai ini nih, fiber optik yang kita bikin, kita pakai. Nah, di sini ada kaca, mungkin gak kelihatan ya guys karena begitu kecil. Nah, terus kita bersihin pakai tisu yang beralkohol ya guys untuk membersihkannya. Saya pakai tisu dan alkoholnya. Ingat ya guys, kita membersihkannya dengan tisu itu jangan gini, jangan tisunya digesek-gesek ke atas ke bawah. Kita dari atas ke bawah aja. Nah, biar ini yang lapisan ininya nggak rusak. Setelah selesai, kita tutup. Kita tutup lagi. Kita masukin lagi. Ke step awal.
masukin pelan-pelan. Dan tutup. Kita pakai ini, nyari sandaran yang rata ya guys. Kalian menggunakan ini mejanya. Nah, sampai berbunyi gini. Nah, kalau begini konektor sudah bisa dipakai lagi. Nah, untuk meyakinkannya kita coba tes apakah masih bisa dipakai atau belum. Kita masukkan lagi. Kita gunakan senter ya guys untuk tesnya ya. Kita pakai konektor yang tadi dibersihkan untuk mengetes konektor yang tadi dibersihkan juga ya. Senternya kita nyalain, maka nyala. Nyala ya guys, tuh ini nyala ternyata, jadi masih bisa diperbaiki, masih bisa dipakai. Oke guys, segitu aja tutorialnya, semoga berguna dan bisa dipraktekkan di rumah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.